Mu 2025 zopusa sitizilekerera yayi. Imakhalapo nthawi imene Yesu amakhululukira, koma izakhalapo nthawi imene Yesuyo azakhala pa mpando wa chiweruzo. Olo zakambe kuti Yesu ndikhululukireni, sazakhululukira yayi. Nde chaka chinocho cha 2025 wina aliyense olemba nkhani yokhuzana ndi ine, kaya ndiona kaya ndiyabodza, tikutengera ku khoti, ukalongosole ukhotiko umbone wako kuti nkhani iti kukamba ya bushiri nga sataniki umbone wake ndiuti ndu zikoma kwambiri. Moti izi ndi mmene mwalowera chaka cha 2025 kuti zopusa inuyo munthu wa Mulungu ayi. Moti chaka chinocho kuchitika zinthu wina aliyense sitikuti tikuopseza anthu kapena. Are you not trying to take it physical? Utanthauza kuti chifukwa timaona m'Baibulo kuti Yesu anthu ankamunena atu zambirimbiri, kumunyoza, kumutani, amangozisiya basi. Mwati Yesu inu simukutumikira Yesu yemweyi, mwatuza choncho kuti ndinu mtumiki wake. Yesu anabwera kuzafera ine, kuzafera inu, kuzafera anthu. Ndipo Yesu anafera anthu, naso ndikufera inuyo. Ine sinabwera kuzafera tu munthu. Ine nabwera kuzalalikira uthenga wa Yesuyo, osati kuzafera anthu yayi. Number 1. Number 2, pamakhala malire. Timakhululukira koma pamakhala